Unboxing first pet dari Toyspedia. Yang pertama ini adalah Malas dari Fluffy Series. Bulunya tuh super lembut banget, halus dan gak gampang rontok. Nah, kalau kita tekan di sini dia beneran kedip, gemes banget gak sih? Terus ada 30 lebih musik juga yang bisa dia mainin. Ada tali tasnya juga, ini adjustable jadi kita bisa atur panjang pendeknya. Dan ini tuh bagian dalamnya cukup luas ya buat taruh barang-barang. Next ada Purse Pet Micro. Ini tuh lucu banget guys. Kalau aku buka nih resletingnya, matanya tuh ngikutin. Dan kalau beruntung di dalamnya bisa ada scrunchie juga. Next, yang ini namanya Denim Derry. Sayang banget pas aku cek di tas yang ini aku nggak dapet scrunchie dong. Ada banyak banget karakter Purse Pet yang bisa kalian koleksi.